Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóorór Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 2 tarík Ogost 2025. Yíantu dase kessú onorár muntú fura Bormát dase hóbor loiyóre házir óiyum. Toi hóbor óiye de gelle 31 taríkor hóbor. Toi Bormár Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttu dase ekkán elannama baáir goijjé. Hondin hoilé 31 tarík Julai 2025 din. Toi yíanor mazé bicí lamba gorí leikké. Ére hoódde ki, fura Bormár mazé aññí tinnán taáñ ódde prene mrune beggínoré milaiyóre dase aññí tinnán. Iínoré dase operecon goríbou, sáf goríbou, en hoiyóre leikké. Te abar aró lekédde, Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttu dase elannama baáir goijjé de, ére hoódde ki, muúntu 6 mac baade bút goríbou. Yíanolla bóli aññí tinnán dase taáñ prene mrune iínoré dase sáf goríbou. Ar bútor mazé dase honókkan disturb gorí nofaribólla bóli, honókkan zodi disturb goródde óite gilé manúic únoré ziyól maribóu, yátoba fáñci dibóu. Te abar Bormár hókumot, Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttu aññí tinnán ziín cóor hoiyé, iínor nam garam onorár muúntu tulí di post, bicí lamba ói zaibou hotá. Toi iínor uore dase martial law dase Min Aung Hlaingor hókumote jari gorí di félaiyé, 31 tarík óite cúru gorí. Thaim diyé de 90 din. Toi iínoré sáf goríbou de hon kanun loi hoité gilé, 2008-or Pouma Le Rata Senai Kaji ibár mutafek iínoré ziín aññí tinnán taáñ prene mrune iínoré dase sáf goríbou de, en hoiyóre dase elan goijjé Min Aung Hlaingor hókumotóttu. Toi endilla aró hoiyé de ki, ejlas íbar mazé hoiyé de Min Aung Hlainge, hóde añár decór mazé becá bicí sáf gora baki táki giyé goi, endilla bagi ókkol sáf gora baki táki giyé goi, zaga ókkol sáf gora baki táki giyé goi. Endilla aró hoiyé de ki, aró fura Bormár mazé 6 miliyonor uore dase manúicoré naingensa dibolla baki táki giyé goi, naingensa sizaire kepra dibolla baki táki giyé goi, iíno diya foribóu. Ar dase aññí tinnán cóororé sáfo gorá foribóu. Étolla iín beggínolla 90 din Bormár hókumote thaim diyé. 90 din kiyólla thaim diyé? 6 mac baade Bormár mazé agagura bút goríbou. Te étolla bóli bútor mazé disturb gorí nofaribólla bóli ziín bagi ókkolor elaka asé, iínoré sáf goríbou bóli hoi 90 din thaim diyé de eriya. Toi ebar oinno elakar mosola eri, añárár Arkanor mosolar ikká suk diyóre, nozor diyóre sai. Fura Arkanor mazé 17 wán cóorottú 14 wán cóor dase Mog bagiye loi félaiyé. Onorá bekkúne zano. Toi tinnán cóor óiye de Aikkaf, baki asé de iín eriya, Aikkaf, Kyopru, Meong. E tiníyanoré endilla foriskar gorí félaiyé de, yiántu hoddinot de, uggúa Mog bagir bacódda notá fán goríyoré Aikkaf, Kyopru, Meongoré sáf gorí félaiyé, bilkúl kiliyar gorí félaiyé. Yiántu dui din tin age óite Iínoré to sáf gorí félaiye de félaiye, age to kessú kessú bagi eçe goillíl goi, iín beggín sáf gorí félaiye atarafottú. Sáf gorí baade yá Kunai Cueng ziyán niki asé, yiánor mazé yó Bormar hókumote uottú nisottú sáf gora cúru goijjé 2-3 din age óite. Toi etolla mor Ruáingga báiyain ókkol, hóbor yián hoibár moksúd óiye de, añára Ruáingga koum zin Arkanor mazé baki asé, iínottú bicí húciyar ói zagói foribó. Honó rasta nái basaibór, honó surot nái. Endilla mikká obosta muúntu dahá zar. Toi fúna zadde Mog bagi ókkoló bicí niyeli niyeli Mog bagittú dárgoi hoódde, yiáno fúnta hóbor fúna aiyér. Endilla Mog bagi yó Arkanor mazé zaga ba zaga Ruáingga ókkolóre elan gorí der hoódde, yiáno dase hóbor aiyér. Tuáñra ze zikká faro íkka zogói, ek kinara zai dol ói tágoi, zeéngorí faro eéngorí basibálla kucíc gorógoi. Kiyólla Mog bagiye elan goijjé de bóle, hoóde añárar uore dase Bormar militeri hókumote dase marcel lo zari gorí diyé, añáráre dase bicí hótara añárar uore mukabela goríbou, Arkanor mazé bicí hótara mukabela solibóu. Eén hoiyére Mog bagi ókkole zaga ba zaga Arkanor mazé elan ó gorér bóle. Aró endilla ziyán niki Mondhór uttore Bendhula hoiyóre zaga accíl. Zaga yiánor yó dase aziya hotó din ói zargoi de market, international dase business market. Mog bagi zaga yiánottú Bangladec, Borma agagura zedin ítarattú tijarot gorá foré, bebsá gorá foré, iín beggín yiánottú goré de. Te endilla ekkán zagare aziya bicí hotó din ói zargoi de, háfta dui háfta foijjonto ói zargoi de, zaga yiánoré bon gorí diyé Mog bagiye. Ruáingga ókkol úñciyar, zaga yiánor mazé yáto Bangladecóttu zaibálla kucíc nogoríba, yáto ba Arkanot asó de Ruáingga ókkol, juwan ókkol, onorá Bendhula hoóde zaga yiánor mazé aibálla kucíc nogoríba. Kiyólla ítara zaga yiánoré bon gorí di félaiyé. Zaga yiánottú ítara lorasora gorí nofarér, ítarar hálot bicí tait ói giyé goi. Endilla zaga ba zagar mazé, Mondhó Busidongor mazé Mog bagi ókkol ziyata yó háñzi zargoi, beca beci zaga ba zaga mora yó far. Toi yiánolla bóli Mog bagiye ítara ziín niki main main adda asé, zaga iínoré ehón bon gorí aijjé. Iín dase Arkanor hóbor. Te etolla mor Ruáinggar juwan ókkol, mor Ruáinggar murubbi ókkol, onorá báfa sinta goró, Arkanor hálot bicí hótara óibo. 90 din thaim ibár mazé añárar Ruáingga koum ziín baki Arkanor mazé asé, ítarar uore hon hálot solibó de, hon obosta óibo de, uore Allah bade honikka nozane. Onorá dekór, hókumot, Bormar militeri hókumot agor dhoilla nái. Bicí powerful ói giyé goi. Ítarar dase fouc ókkol bicí barái félaiyé. Bicí Borma koum juwan ókkol, endilla oinno koum, oinno koum, beca beci koum ókkol militerir mazé juwain óiye, íinoré banaiyé. Te endilla beca beci larái sóru saman ókkol baáttu ainné de onorá dekór, zanor. Toi hár zagar mazé bagi ókkolor uore bicí hótara mukabela ókkol Bormar hókumote gorér, hár zagar mazé ziter de yiáno dahá zar. Toi etolla aksoriyot mukabela bicí bári óibo de hoçé Arkanor mazé. Kiyólla? Mog bagi asé de zagar mazé hoówan cóor kobza goijjé, 14wan. Arkan elakar mazé gaga. Te endilla Cemprenor mazé 12wan. Endilla oinno oinno elaka ziín Borma agagura elaka asé, iínor mazé fañssán, tinnán, duiyán, sairgán, endilla endilla ekkán, endilla endilla. Kintu Arkanor mazé bicí. Te etolla hoitó saidde, yián hoibálla saidde, mor Ruáingga maa boinain ókkol, onorár uore hálot bicí hóraf óibo de yián dahá zar. Fura Ruáingga koume dua goríba. Ar hás gorí mouka ibár mazé añárar Ruáinggar freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, onoráttuno mouka ibár mazé faida uçái fara foribó. Incáallah, hálot loiyóre, planning loiyóre, policy loiyóre, ki gorá foribó de, hon torika loiyóre ki gorá foribó de, mouka ibár mazé añáráttu incáallah faida gorí fara foribó. hodin hodin mukabalar mazé bol loiyóre ham nogoré, demak loi, polotik loi, polosi loiyóre goré dé. Yiáno añáráttu báfa sinta goríyóre saá foribó. Ziín añárár buddí dóinna báiyain ókkol asó, murubbi ókkol asó, onorá de asé, becók añárár báiyaindóre zanai diba. Hon torika loiyóre ki gorá foribó dé. Kiyólla mouka ibá ahéri mouka Ruáingga koumolla endilla hoitó mone hoór. Kiyólla yar age Arkanor mazé añárár Ruáinggar juwan ókkolottu, añárár freedom fighters ókkolottu kitab, laçí cuñça iínor de asé bicí zorurot accíl. Allaye de asé eén uggúa suneri mouka añárár Ruáingga koumolla diyé dé. Zibá 2023or mazé Allaye añárár Ruáingga koumoré endilla uggúa mouka diyé, mouka íbar mazé fura Ruáingga zedún asé, yáttu baré bicí ziín de asé Arkanoré azad goríbolla lage de jiníc asé, iín beggín Allaye de asé añáráre hásel goríyore, zuaiyóre aníyore añáráre diyé. Iín foórai nofélaiba. Toi yíayo onoráre to beggín diyé, ebar endilla uggúa mouka muúntu dahá zadde ki, mouka ibár mazé añára fura Ruáingga koumor hók, zomin, rait, beggín fade, torika, polosi, polotik ibá sáf goríyore añáráttu kélaiyóre omrang ówa foribó. Yián monot rakíba. Toi dua gorír mor Ruáingga báiyain ókkol, Arkanor hálot bicí hóraf, fottí uggúa Ruáinggaye de asé, dua goríba, nozor rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.